aijja 17 tarík januwari 2022 sombaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aikká fottá cóñtta Kefingor mazé Ruáingga musolman ókkole duan baindé dé hín rastar elakat foijjé, en hoiyóre hókumote báñgibolla buliyóre purugram gorér. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottún Arkan Salvation Armyr komandar Háfez Ataullah Jonunir cóñço bái Muhammod Cáh Ali hoóde híbare Bangladecór fulice dóijje, en hoiyóre Bangladecór fulicor betaliyanor zimmadar uggúaye boiyan goijjé. Goto háilla Rengumot zaga bozaga mazé bum ókkol fúitte ar oin dóijje. Búçore aling goijjé, en hoiyóre pawarore hári loiyóre baade militariye búçor babute komicon bani diyé dé híbaye saik goríyóre muthé 2000 foijjonto bút aling goijjé dé, golti goijjé dé, héndilla lot faiyé, en hoiyóre noiya komicon baindé dé híbaye elan goijjé. Sagaing Daingor mazé PDF or gáñthir mazé militariye pelen loiyóre dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol bumbari gorónor zoriya PDF e hátiyar bana dé gáñthi ekkeda báñgi suri nuksan goijjé, en hoiyóre PDF or torfottún ekerar gorí boiyan goijjé. Aijjar hóboror mazé héndilla intrest lage dé hóbor ókkol beca beci asé. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Aikká fottá cóñtta Kefingor mazé Ruáingga musolman ókkole duan baindé dé hín rastar elakat baindé, en hoiyóre hókumote báñgibolla buliyóre purugram gorér, en hoiyóre aikká fottú Ruáinggar murubbi ókkole boiyan gorér. Januwarir 12 taríkottú lóti cúru gorí 13 tarík foijjonto Maiyagattú manúic ókkol aiyóre rastare maippé ar fotú maijjé. Ruáingga musolman ókkole duan baindé dé hín rastar elakat foijjé dé hétolla buliyóre hínore báñgi felaibó, en hoiyóre Maiyagar torfottún elan goijjé. Ruáingga musolmanor duan hín báñgi felailé Ruáingga musolmane ar motto bañdíbolla zaga nái. Duan hín báñgi felailé ar motto duan dibolla thiañ foicá arak nái dé hétolla buliyóre Ruáingga musolman ókkole beca beci duk faibó, en hoiyóre aikká fottú Ruáinggar murubbi ókkole héndilla boiyan gorér. Tái cóñtte Kefingor mazé ziín niki duan ókkol kúille hín bum meyadde Úndoji buli hoiyóre zaga asé dé híanor garir rasta dháke kúille. Héçe duan beggúlune 700 foijjonto asé. Ehón hókumote 500or uore báñgi felaibó, en hoiyóre zaga híanottú kessú Ruáinggar murubbi ókkole héndilla hoór. Arkan Salvation Armyr komandar Háfez Ataullah Jununir cóñço bái Muhammod Cáh Ali hoóde híbare 14 lombor Armed Police BattalionE goto roibare Ukiyar 6 lombor kemfottú dóijje, en hoiyóre 14 lombor Armed Police Battalionor zimmadar Naimul Hók hoóde híbaye boiyan goijjé. Híbaye boiyan goijjé dé héçe híbare hátiyar só dóijje, en hoiyóre elan goijjé. Kintu hondilla hátiyar, hátiyar hodún faiyé híyan sóiyi goríyóre híbaye midiyare boiyan nógoré. Dóra háiye dé Muhammod Cáh Ali hoóde híbaye Háfez Ataullah cóñço bái dé yián ekerar goijjé, en hoiyóre 14 lombor battalionor fulicor zimmadar híbaye midiya ola ókkol loiyóre boiyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé mastor Muhibbullare kún goríyóre baade ehón Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottú Bangladecór hókumote ARSAre tuwai tuwaiyóre dórer, en hoiyóre Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottú Ruáinggar murubbi ókkole boiyan gorér. Yengun Daingor Allum Miyune buli hoiyóre thon asé dé híanor elakat Tholi Guye buli hoiyóre zaga asé dé híanor mazé duan ekkánot gota háilla bum fuçiyóre oin dóri duan hían keliyar zoli giyói. Duan híanore zaga híanot asé dé PDF e át bum mariyóre fura diyé dé, en hoiyóre PDF or torfottún elan goijjé. Héndilla Yengun Tongkuwa Doggu Miyuti aiccé bái, thon hínor mazé yó gota háilla bum ókkol fúitte egeza oin ókkol dóijje. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade Rengumor zaga bozagar mazé fottí din bum fura héndilla larái solat oin dórat asé. Búçore aling goijjé, en hoiyóre pawarore hári loiyé dé militarir hókumotor torfottú noiya búçor babute komicon bañdí diyé dé híbaye saik goríyóre Bormar mazé bút dibar ejazot asé dé manúic 38 miliyon asé. Hínti 70 parsent maincé foijjonto bút diyé. Bút diyóre baade búçore aling goijjé dé, inore saik goijjé dé thaimor mazé 2000or uore búçore aling goijjé dé héndilla lot faiyé, en hoiyóre Bormar hókumotor torfottú noiya búçor babute komicon diyé dé híbar zimmadar uggúaye boiyan goijjé. Naingensási zaire kath eddóilla, héndilla nam eddóilla, héndilla bút diyé dé manúic beggúlune 2159 zon lot fa giyé, hítarallá kuthor mazé kes tuliyóre, kes kúille en hoiyóre, pawaroré hári loiyé dé military hókumotor torfottún búthor babote noiya komicin diyé dé komisinor uggúa membor U Ki Maw U hoó dé híbaye boyan goijjé. Bormar mazé militaryye búthoré oittorfiya goijjé, alling goijjé, en hoiyóre NLD r hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkolóre bon goríyoré baade ehón búthor babote saik goijjé dé héçe 2075 búthoré alling goijjé dé héndilla lot faiyé en hoiyóre elan gorédde iíno sóiyi noó. Bormar mazé búthoré alling goijjé en hoiyóre noiya búthor babote komicin bañdí diyé dé híbaye mozbutor sáte héndilla dokument ókkol nofa en hoiyóre NLD r partir uggúa bohuwar luwa musong U Kyay Win hoó dé híbaye boyan goijjé. 2020 mazé bút goijjé dé híbat NLD r partiye búthor mazé e háitta zitiyóre baade militaryye NLD r hókumotor torfottú búthoré oittorfiya goijjé, alling goríyoré búthor mazé zitte dé en hoiyóre pawaroré hári loiyóre baade NLD r parti óite búthor babote komisinor zimmadar asé dé beggúlune 422 zonoré dóriyoré ehón kes kúille en hoiyóre Bormar militaryr hókumotor torfottú boyan goijjé. Bormar militaryr hókumotor torfottún Bormar mazé búthoré oittorfiya goijjé, alling goijjé en hoiyóre elan goríyoré noiya búthor babote komicin bañdí diyé dé híbaye saik goríyoré 2000 foijjonto bút alling goijjé dé héndilla lot faiyé dé en hoiyóre elan goijjé dé iínoré sailé Bormar militaryr hókumotor torfottún búthoré alling goijjé hoó dé híanoré honódin forman gorí nofaribó en hoiyóre Bormar kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé antas gorér. Bormar zalem terrorist military adde PDF or dormiyanor mazé bout mac foijjonto beca beci lorai solédde Sagaing Dengor PDF or gáñthi kessúre Bormar militaryye meçir lorai, pelen loiyóre dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya PDF or gáñthi kessú báñgi suri nuksan goijjé en hoiyóre PDF or torfottú elan goijjé. Sagaing Dengor doin saide PDF e Tisain biloire thon asé dé híyanor mazé gáñthi maijjé dé híyanoré January 13 tarikor mazé militaryye pelen loi adde meçir lorai loiyóre beca beci dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre gáñthi híinoré nuksan goijjé. January 14 tarikor mazé yó Dipeing, King U Ye U bili hoiyóre thon asé dé híinor mazé Bormar militaryye helikoptar loi pelen loiyóre dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol bumbari goijjé. Héndilla bumbari gorónor zoriya maincóttu thiañ tuli, hórati thiañ tuliyóre PDF e hás átiyar bana de héndilla gáñthi ekkanoré báñgi suri nuksan goijjé en hoiyóre PDF or torfottú boyan goijjé. Bormar military ókkole gáñthi híyanoré nuksan gorónor zoriya hítarattún 3000 lakor uore nuksan óiye en hoiyóre PDF or torfottún elan goijjé. PDF or torfottún elan goijjé dé héçe Bormar military ókkole héçe lorai salailé yó hítara ficcá nozaiyóre lattat Bormar militaryr hókumot loiyóre zendilla revolution gora foré héndilla revolution gorí zaiyum en hoiyóre elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.